Karai Kasang gaw nang hpe hpa hpyi nga a ta, ngu ai ga san a mahtai langai gaw, tara rap ra ai hte tengman dinghpring ai hku dawdan galaw hkawm sa na hpe Karai Kasang hpyi nga ai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai hpawt, KBC Nsen Mu Na Online TV, manap hprim hpram mungga lamang hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe, KBC shingwang ting hta nga ai nu wa hpung masha ni hte rau sha hkaw tsun n-gun la na, ahkaw ahkang ahkying ten hpe lu la majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai hpawt manap, anhte rau sha Karai Kasang a hkrung ai mungga hta n-gun atsam la na matu, Mihka laika daw pa 6 kaji 8 hta rawng ai mungga hta mahta nna, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi nga a ta? Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi nga a ta? Ngu ai mungga ga baw npu gaw rau sha anhte n-gun la ga, ngu saw mayu ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa ai ahkying aten hta, anhte hta ra nga ai chyeju baw hkum sumhpa hpe Karai Kasang kaw ahkying aten sagu anhte hpyi nga ai ni anhte rai nga ga ai re. Anhte hpyi ai hte maren Karai Kasang gaw shaman ya ai, galaw ya ai, shatup ya ai, shabyin ya nga ai re. Rai yang, Karai Kasang mung anhte shinggyim masha ni kaw na shi ra ai lam hpe hpyi nga ai, ngu ai hpe, Mihka laika daw pa 6 kaji 8 hta e asan sha htawng madun da nga ai lam hpe mu lu ai law. Dai hta Karai Kasang myit ra ai lam gaw, anhte a asak hkrung ai aten, tara rap ra ai hte tengman dinghpring ai hpe galaw na, tsawra matsan dum ai myit rawng na hte, Karai Kasang man masha man myit nem ai hte sak hkrung na lam rai nga ai re. Dai majaw, Esaia laika daw kaba 1 kaji 17 hta gara hku tsun da ta ngu shaloi, mai kaja ai amu galaw na sharin la mu, dinghpring ai hpe hkan shachyut nga mu, nni nkri hkrum ai ni hpe karum mu, jahkrai ma ni a matu tengman ai hku jeyang mu, gaida gaina ni hpe tau mu, nga nna tsun da lam hpe mu lu ai re. Tsun mayu ai gaw, tinang a akyu ara hpe chyu n tam ai sha, kaga masha ni a ntsa tara rap ra ai hte tengman dinghpring ai hku nna galaw na matu tsun shadum da ai lam rai nga ai re. Dai majaw, tara rap ra ai hte tengman dinghpring ai hku asak hkrung ai, ngu ai gaw, Karai Kasang a myit ra sharawng awng ai hte maren asak hkrung ai lam rai nga ai re. Ndai wa gaw, tengman dinghpring ai hte tara rap ra ai hpe tsawra ai. N tara ai lam hpe n yu shalai ai. Matsan jam jau yak hkak hkrum nga ai wa hpe makawp maga karum shingtau ai. Dai majaw, Amo daw kaba 5 kaji 24 hta, tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn lui nga u ga, nga na tsun da lam hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte gaw nawku jawng sa ai, akyu hpyi ai, ja gumhpraw alu hkungga jaw ai, hkungga hpan amyu myu la sa rai, ntsa lam grai shakut ai rai tim, masha kaga wa a ntsa gaw n tara ai hku, n teng n man ai hku, tip up sha ai rai yang, Karai Kasang a myit ra ai sak hkrung ai lam n rai na ga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw nang hpe hpa hpyi nga a ta, ngu ai ga san a mahtai langai gaw, tara rap ra ai hte tengman dinghpring ai hku dawdan galaw hkawm sa na hpe Karai Kasang hpyi nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Rai yang, Karai Kasang gaw tsawra matsan dum ai myit hpe hpyi nga ai re. Tsawra matsan dum ai, ngu ai gaw, masha wa a hkam sha ai lam ni hpe atsawm sha chye na ya ai lam, masha a shut hpyit ai mara hpe raw dat kau ya ai lam, karum shingtau ai lam hte tsawra n kaw n wai myit madun ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai majaw, Madu Yesu gaw Mahte laika daw ba 9, kaji 13 hta gara hku tsun da a ta? Hkungga jaw ai lam n rai, tsawra matsan dum ai lam rai nga nngai, nga nna tsun da lam hpe mu lu ai. Matut na Ehpesu laika daw ba 4 kaji 33 hta mung, nanhte shada da mai kaja ai, matsan dum ai myit madun hkat nga mu, nga na tsun da lam hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte Hkristan sak hkrung lam a maka kumla gaw, mara shagun ai lam, mara tam ai lam, mara mu ai lam n re, tsawra matsan dum ai lam rai nga ai, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Matut na Karai Kasang gaw nang hpe hpa hpyi nga a ta? Ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw myit nem ai hte asak hkrung na hpe hpyi nga ai re. Tsawra nu wa ni, myit nem ai ngu ai gaw, tinang hkum tinang shagrit kau ai lam n re, tinang hkum tinang hkam mana kau ai lam n re. Karai Kasang gaw tsaw dik htum ai wa rai nna, ngai gaw hpa n rai nga ai, ngu ai myit nem ai hte Karai Kasang a man hta mung, masha a man hta mung, mai kaja ai hku daw jau na matu rai nga ai re ai. Dai majaw, Yaku laika daw kaba 4 kaji 6 hta, Karai Kasang gaw grau kaba ai chyeju a jaw nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe gang hkum kau nna, myit nem ai ni hpe chyeju jaw mu ai, nga na tsun da lam hpe mu lu ai re. Dai majaw, gumrawng gumtawng myit tsaw myit dap ai asak hkrung lam gaw, Karai Kasang hte tsan gang shangun ai. Myit nem ai hte sak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a chyeju hpe grau nna hkam la shangun nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Mihka laika daw kaba 6 kaji 8 hta Karai Kasang gaw nang hpe hpa hpyi nga a ta, ngu ai ga san a mahtai gaw, nang lu ai sutgan ja gumhpraw arung arai hpe hpyi ai n re ai. Ntsa lam nawku htung shadik ai lam, alu ja gumhpraw sutgan hkungga hpan amyu myu la sa nna hkungga jaw na hpe Karai Kasang hpyi ai n re. Karai Kasang hpyi ai gaw, anhte kaw na tara rap ra ai hte tengman dinghpring ai, tsawra matsan dum ai hte, myit nem ai hte, asak hkrung ai hpe Karai Kasang gaw hpyi nga ai, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai ram mi hte n-gun jaw let hpungdim da ai re ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.